Bonjour. La passion, la poésie de Miguel Oscar Menaza. Entre la vie qui ne m'appartient pas, l'amour, et la vie que je suis, la folie, la poésie peut remplir tout ce vide. Je parlais toujours en silence, sans rien lui dire. Elle pensait au futur. Nous étions ainsi, assis l'un en face de l'autre depuis des siècles. Ma voix sonnait creux entre les parfums violents de ses fesses, ouvertes comme des sources, comme des versants cristallins, de rosée, s'ouvrant au petit soleil du matin. Ma voix se perdait entre l'acoustique marée. De furtifs mouvements de son corps, vulve amoureuse, vulve de miel, diamant furieux, épaisse vulve sucrée, scelle sur mes lèvres le silence. Plus qu'écouter ma voix, elle continuait à penser au futur. Chevauchant féroce sur sa folie, je suis ce petit soleil du matin. Brise-toi comme se brise le cristal en faisant de la musique, et elle se brisait sans m'écouter. Nous dansions. Nous étions comme un homme et une femme en train de danser. Elle baisait mes joues, et dans cette ardeur, je lui disais que je l'aimais. Ensuite, nous étions capables d'arrêter la musique pour nous regarder franchement dans les yeux. En silence, nous nous savions célèbres, rois du geste, somptueux convives de l'amour, nous regarder. C'était comme mourir. Ensuite, nous continuions encore à danser légèrement, instant des formes tombées l'un sur l'autre. Moi, je ne disais rien. Elle était le futur. J'écrirai en silence et la poésie, coffre délirant, silence perpétuel qui nécessite ma voix pour vivre, remplit ma vie de surprises. Blessante, se vantant de son pouvoir momentané sur mes nerfs, elle parle pour moi. Je suis elle, et elle est la poésie. Ensemble, comme si on nous avait arrachés à la terre de la même racine, nous occupons un seul espace dans ton cœur. Nous sommes le même temps. Elle et la poésie aiment se revêtir des meilleures soies. Bijoux marins, fleurs, diadèmes de folie, brillants, serpentants et topazes, déchaînés par tant de lumière pour ton corps momifié, toujours égal chaque fois, toujours différent. Elles nourrissent leur corps de mets uniques. Dévorer proprement l'univers et faire l'amour les rend folles. Quand elles ferment la bouche pour mourir en silence, elles désirent connaître des saveurs, une différente. Elles ambitionnent toujours d'être dans d'autres bras, et une fois de plus, une dolente grimace dépourvue de son commence à palpiter. Elle ouvre les yeux et demande « C'est le soir ou le matin ?» Je m'effondre à ses côtés pour ne pas perturber le cours de ses rêves. En silence, je cesse de vivre. Elle rêve, et la nuit se peuple de sons, mystère, ardeur de son corps et la musique. Ses ronflements sont la mer sauvage et la maladresse de ses dents, s'entrechoquent dans l'ombre des cataractes volcaniques de lointains et de nuages. Des bruits ardents annoncent la fin de la tendresse, des trains ensanglantés dans la guerre grinçant parfois parce que la douleur est hors d'atteinte. Sans peau, liane brutale grimpe désordonnée, brame sidérale vers les concavités les plus lointaines, vers les méandres. Amiante crépusculaire, elle croît, dans le tumulte des cieux, vers un destin en flammes. Poésie de feu, ardente vulve déchirée. Elle est la poésie, dragon amoureux, bouffée fébrile, fumée et cendre. Femme de feu, poésie de feu, elle consume avec voracité vers les espaces infinis le corps de l'amour. Merci.